Damai na sumur kita kami dola di tonga-tonga ni ulau tadi baksa senarion. Alanya magpati nami. Baik daw nga ma alu-alu daw nga ma tuamata na martua di bata. Maulihat mamang pati namin nga dia lulu ko tuamata na martua di bata si maruhanya mata na martua di bata to. Sa itong mahita di dongan di ulau tadi baksa senarion. Opya mang pati nami asa saluhut marlas ni kamat raja do inata sorry pada alu-alu daw nga to kamat raja do inata sorry pada naliat na lulu. Mulai ada mga pati namin nung mga dialuluho ka tuwa mataraja do to kay nata sorry pada naliat na lulu. Alu-alu damang mamuse tupang gonggomi ni luaton. Mulai ada mamang pati namin sikap sa luhut na alu-alu na ubang ido kami di batu pahamu. Alani saya juk ni rumah korka ni buat batu hula. Nah yang manotor mah kami di bakasalas ni roa. Baik dang mamagodang mula-mula. Lihat ya mamang pada namin nunggu baik kamu godang mula-mula benita. Naing marso pamahami tamat na martua di bata. Alani baik dang mama godak soba-sobay. Ya, memang kabeh. Lihat emang pada namin nung ada panggugodang soba-sobay perhatian namin manoba amat na martua do debata dohot aka amat taraja do inata sorry pada naliat nalulu atau ngamang pada namin nang mga liat mahami di pogun di alaman dito nga di mga janaon asa nibut matok tanoliat di may tinopa may gabi pinggap paso naing mahami tong mga liat paparano pun ami raja sonak malila sa itong matong amat na debata na mamaso-maso badang mamagod ng liat-liati. Iya, otoras sekalipun. Ikutin pengantin. Iya. Iya, ada suara anda. Keluarga itu dari Mama Iya.
tapature. Iterusson ya. Iya. Tapature. Jadi mulai hati mah amang pada nami nung ngadi baik kamu godang lihat matutu panggabian lihat no parhoras untuk pahon ya mata na martua debata asa dapat songon hatanina tua tutu nama dok asa lomak masih lejuang lomak sobinabuan manang tu dia behami peparani raja sonak malila raja pun aja perdi mangalaka saya tu sima dapotan akka panamota amang pada nami ala ulautan di bagasa sadarion dina panguliana pamuliboru alani bedang mama pasada mama godang natulun sapur matideng sapur marorot sapur marmeme alera pola tatortori martangyang mahita de di bagasa rohat asika asakian di bagasa panggabean anak dahot parumeta matutu. mau lihat ma amang pada nami di bek kamu saluhu na pangiduan nami i masa godang sapur mermeme sapur mendiding doh sapur marorot pita nami to mata nomor 2 di bata asa anggian hatop dililiat torna ima anak nami dohot parumain nami di bata masalu akan nasinita ni rohata amang pada nami nang ujungan nami matua ni ulau nami di baka seperti kianon atau ngamang pada nami adong kata ni nama tua nama dong asa sapuran ni panahata main hatu haruruan ni mual na tiyo baik dama godak kesehatan las pada muda mama tu godak si tiyo